Lo vawizan Pathienin hun ṭha mi pek nawk a. Ei program a zan lina tlung thei dingin, hmang thei ding ei um lei lawm ei ti a. Ei Pathien chunghnung tak kuoma lawmthu ei hril nawk ni raw se ni. Ei hun hmang dan pangngai angin Pathien thu timlangna nei ka ta, ṭawngṭaina nei ka ta. Chun ei thei ang angin Pathien thu hril ei ta. Pathien thu ei hril zo phat, ei nunghak Ramtharmawiin Pathien inpakna hla a mi sak pek nawk ding a nih. Chu chu vawizana ei hun hmang dan ding ning a tih. Vawizana ei thupui ding hi ei hriet, ei hril lar em em el, mi endawn vet chu vanram ei kai ding le ei kai naw ding ti endawnna hlak chu i piengthar ta ti hi a ni hlak a. Piengthar hi ei ngai a ropui a, ei hril ur a, ei ngaihlu a. Chuleiin chun vawizan hin piengthar ti thupui a hang hmang tum ei ta. A thutak, Pathien thutak ei hang timlang ding. Chanchin Ṭha Johan bung 3-na, chang 3-na thu hi hang timlang ka ti. Hmun iemani zat ei tiem tum ding a nih. Chun Isu'n a dawn a, a kuomah, "Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril che, mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai. Mi tukhawm an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai." Chun Peter thawnkhatna bung 1 chang 18-na hang timlang ka ta, chun chang 23-na. In thlatuhai pek sawng, in um dan ieng ni bar lova inthawk chu thil se thei tangka le rangkachaka intlan in ni naw a, beramte hmelhem lo le inthieng nawna kai lo thisen anga Krista thisen hlu chun intlan in ni lem ti in hriet si a. Chang 23-na. Chi se theia inthawkin ni lovin, Pathien thu hring zing le um zinga chun chi se thei nawa inthawka piengthar in ni si a. Timothe thawnghnina bung 1 chang 9-na. Ama chun ei thilthawhai ang ni lovin, ama ruot le a lunginsietna ang lemin a mi sandam a. Kona inthiengin a mi ko a, a mi ko bawk a. Chu lunginsietna chu leilung insiem hmain Krista chun, Krista Isua chun ei kuoma pek a ni ta. Efesi bung 2-na chang 6-na. Krista Isua chun ama ruol bawka mi kei thovin, van hmunhaia ama kuom ngeia min ṭhungtir ta a, tiin a hril a. Rom bung 6-na chang 3-na a mi khawm kha hril tum ei ta. Chun Isai bung 53-na chang 4-na inthawka chang 8-na thu kha ei hril tum bawk ei ta, ei tiem kher naw ngei ta. Chun Leviticus bung 16-na chang 20-a inthawka 22-na kha ei hril sa tum bawk ding a nih. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina lang nei ei tih, ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, vawizan hin hun ṭha i mi pek nawk a, hieng ang program i min hmangtir ta a ni si chun lunginsiet takin i mihai, i hmangaihai kuoma i thuhring i siehlaw fe thlengin hril suok nawk la. Lalpa kan Pathien, hlawkpuina thar kan nei a, i malsawmna thar tak kan dawng a. Vawizan hun kan hun hmangna ding, i thutak kan hrilna ding le inpak hla kan sakna dinga ngaituhai le hriltu le saktu le kan reng elin i thua hlawkpui tharna kan nei seng theina dingin vawizan hin nang i thilthawtheina kan laia mi hung suklang pek dingin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hnit che. Amen. Zani zan khan suol ei hril a. Chu suol chu ei hremhmun fepui ding suol chu ei nina suol hi a nih. ei thilthaw lei ni lovin, lungril ngaituo suolna lei khawm ni lovin, ei nina, Adama thla ei nina, Adama thla ei nina kuo hi Pathien laka, Pathien le ei inzawm thei ta nawna, Pathien laka mithi ei nina chu a na. Adama thla ei nina hi suola ei hringna chu a na, hremhmun fe dinga Pathien ṭawngsie a nih. Chuleiin chun hi mihriem hin Pathien a hnai thei ta naw a, Pathien le an inzawm thei ta naw a, hi mihriem hi Pathienin a pawm thei ta naw. Chuleiin chun vanram kai ding chun ei thilthawhai bansan inla, ei lungril ngaituonahai thleng inla, thleng inla khawm vanram kai chuong naw mei ni. Vanram ei kai theina ding chun nina thleng a ngai a nih. Nina a danglam a ngai a nih. Adama thla ei nina hi peihawn a ṭul a, Adama thla ei nina hi dehawn a ṭul, sukhlum a ṭul a nih ti kha zani zana ei hril tawpna chu a na. Chuleiin chun Adama thlaa ei piengna, ei piengna le ei insiengna hi hremhmun fe dingin ei insieng ta a. Vanram kai ei nuom a ni chun piengna thara ei pieng a ngai a nih. Piengna thara pieng lova, pieng khatna chauha tawp ei ni chun hremhmun ei fe ding ning a ta. Chuleiin chun pieng khatna ni lovin, pieng khatna hremhmun fe dingin Adama lo pieng ta inla khawm, vanram kai ding chun pieng nawk a ngai a nih ti thu kha zani zan khan ei ngaithlak a nih. Chu le inzawm chun vawizan hin piengtharna ti thupui hmangin ei hang hril tum chu a nih. Vanram kai dingin piengthar, pieng nawk ei ngai a nih tina ni chu. Chu umzie chu piengthar ei ti hi ei hril ngun tak leiin mi tam takin an ngaisuol rawp a. Hi laia Chanchin Ṭha Johan bung 3-na chang 3-na ei tiemna khan, mi an piengthar naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai tiin Lal Isu'n a hril a. Hi laia piengthar ei ti hi a ṭawngbul, Greek ṭawng, Sap ṭawng ti hai hi thuhrilnain ka ur ve ngai naw a. Chun thu tam tak el, voi tam tak ei hril hlak kha tawi tia lak tawi tum a ni leiin ei sut chet chet hman naw ding a na. Chu laia ei hrietthiem thei dan dingin a Sap ṭawnga chun hi laia piengthar ti hi born again ti a hmang a. Chu umzie chu piengthar tiin a inlet a, an dik thlap a. Chu chu taka chun ei hrietthiem nawk zuol theina ding le ka nuna sukchiengtu chu piengthar ei ti hi pieng nawk a nih. Born again, pieng nawk a nih. Mi an pieng nawk naw chun Pathien ram hmu thei naw ni hai. Pathien ram hmua vanram lut ding chun pieng nawk a ngai tina a ni chu. Chu tak chu a nih piengthar ei ti vel hlak hi ti kha a ni leiin, chuleiin chun vanram kai dingin pieng nawk ei ngai a na. Piengthar ei ngai, vanram kai dingin piengthar ei ngai a nih. A san chu pieng hmasa chu Adama thlain hremhmun fe dingin ei pieng a. Chuleiin chun hremhmun fe dinga pieng chu nina danga a pieng ta naw a ni chun, a piengna pangngai Adama a tawp a ni chun, Adama nau a nina hin khawvela a hringnun a hmang tawp a ni chun hremhmun a fe ngei ngei ding a na. Chuleiin chun hremhmun fe lova vanram a kai theina ding chun, hremhmun a fena ding san a piengna kha suksanin, a piengna an siengna mihriem hi maksanin, mi danga a pieng nawk naw a ni chun Adama thla mihriem ei nina hi ei hremhmun fepui ding a nih ti kha ei hril zek tak leiin. Chuleiin chun vanram kai ding chun piengthar a ngai a, pieng nawk, mi danga ei pieng nawk a ngai a, piengna thar ei ngai tina a ni chu. A thara, piengna thara ei pieng a ngai tina a nih. Nina thar ei nei a ṭul a, piengna thar ei nei a ṭul a nih tina a nih. Ti chu Chanchin Ṭha Johan bung 3-na chang 3-na Lal Isu'n a hril tum tak kha a nih. Nikodem khawm ei hriet a. Nikodem hi dan thilthawa chu, felna dana ding chun Farisai a ni leiin, chuleiin chun mi fel tak pu tieng inkhi dana ding chun nungchanga soisel bo, Tulaia ding chun kohran upa ding hli hli ei dit zawng tak khawm ni mei a tih. Felna dana ding chun a fel a, chuong ang bawk chun Lal Isu hi a hung a, a hriet khawm a hriet a nih. Isu kuoma zan a hung a, Rabbi, Pathiena inthoka inchuktirtu dinga hung i ni ti ka hriet che. Pathien an chunga um naw chun hieng thilmak i thawhai tukhawma thaw thei naw ni hai, a hung ti a. A hril indik thlep a nih. Amiruokchu a hriet indikna le a hril indikna kha Lal Isun hun tawk a ti naw a. Nikodem mi fel pa, puotieng inkhi dana ding chun mi ṭha em em pa, nang le kei a neka ṭha lem pa, nungchanga khawm ni sienla ṭha lem pa, Isu Pathiena vana inthoka inchuktirtu dinga hung a ni ti khawm hre chieng em em pa kha, a hrietna chena le a nungchang ṭhatna chena khan vanram kai dingin Lal Isuin hun tawk a la ti pek naw a. Vanram kai ding chun ieng angin a nungchang ṭha ta sienla khawm, a nungchang ṭha sienla khawm, a hriet kha hriet indikin hril indik sienla khawm, a pieng nawk naw a ni chun, a pieng thar naw a ni chun Pathien rama a lut thei naw ding, vanram a hmu thei naw ding tina a nih. Chuleiin chun i pieng thar ding a nih ti a lo hril pek a nih. A ngaina hriet naw em em el. Chuleiin chun pieng nawk, pieng nawk ei ngai a nih. Chun pieng nawk ei ti hi, pieng thar ei ti tak el hi, Pathien remruotna a pieng, Pathien remruotna a pieng thar ei ni ti hi ei hriet kei nuom tak zet a nih. Thawn hni Timothe bung 1-na chang 9-na ei en chun, ei thilthawhai ang ni lovin, ama ruot le a lunginsietna lem leiin a mi sandam a, tiin a hril a. Chu umzie chu ei pieng tharna hi eini remruotna ni lovin, Pathien remruot dana pieng thar ei nih. Ei dit dana pieng ei ni naw a, ama ruot dan lema pieng ei ni ti hi ei hriet kei nuom tak zet. Chuleiin chun pieng thar ding hin, insukvar taluo, ngaidan nei ṭha taluohai, pieng tum dan nei taluohai an pieng thar ngai nawh. Ei remruotna ang ni lovin, ei thilthaw ang lem ni lovin, ama remruotna lema pieng thar ei ni leiin, chuleiin chun ama remruotna chu ei pieng tharna a ni leiin, ama remruotna tieng pang ni lova, insukvar taluo a, insukhriet, ti hriet taluo a, lungril hau taluo a, ngaidan nei ṭha taluohai an dam ngai nawh ti hi ei hriet kei nuom tak zet el a nih. Chuleiin chun pieng thar dingin ei ngaidan, ei ti dan, ei insukvar dan hi a ṭangkai nawh. Chuleiin chun mani varna le remhrietna a, ti dan le dit dan zawnga pieng tumhai reng reng tukhawm an pieng fuk ngai naw ti hi a hmasan ei hriet kei nuom tak zet el a nih. Ei damna dinga, ei pieng tharna dinga remruottu lem chu Pathien a na, ama remruot dan le a ti dan le ama ṭha ti zawng ang taka amain a min piengtirna kuo kha ei piengna lem a na. Ama mi tina le ama'n a min piengtirna tieng pang lem ni lova, miin a remruotna le ṭha a ti dan, iem ei ti ding, pieng thar dinga ṭha le a dit dan ang taka hringnun a hmang tak leia la pieng thar a ni naw ti hi a hmasan ei hriet nuom kei ti tak zet a nih. Ei thupui pieng thar a ni leiin ruolin. Chuleiin chun Pa Pathien chun rem a ruot a, ei pieng thar theina dingin, ei dam theina dingin, ngaidam ei ni theina dingin, pieng thar ei ni theina dinga remruottu lem chu Pathien a na. Chuleiin chun unau, pieng thar i lo tumna le i remruotna, ṭha i lo ngaina ram po po kha pieng tharna a ni nawh. Mi pakhat chu, "Aw, tuhin chu ka thlamuong ta, vanram kai ka ti ta," ṭap purin, pheng pur purin, mitthli tla pumin, a vanram kai ding thu lawm em emin a hril a. An le iem a na, chuong anga i lawm bek bek, i hlimpui, i ṭappui, i vanram kaipui ding chu iem ni tang a ta? Ka ngaituo a maw, ama chu inrui thei thaw a nih. Ka ngaituo a maw, tuhin chu ka suol sim tang ka ta. Rehab center-a um a na. Ka suol sim tang ka ta. Number 4 thaw ta nawng ka ta, rukin ru ta nawng ka ta. Ka nu le ka pa ti dan ang angin um tang ka ta, biekina inkhawm tang ka ta. Ṭhalaihai lai inhmang tang ka ta, chuongchun vanram kai dingin kan ring a. Kha chu a ṭha tak niin ka hriet leiin chuong anga um chu ka tum a nih, ti a hril a. A na, chu po a chun Isu poimaw naw ni chu ti maw? Kan hang ti pek a, chuongchun a piengthar dan indik naw hung hriet suok ka hril nuom chu, vanram kai dinga, piengthar dinga eini remruotna hi chu, hi nungchang, a suol ra ei ti vet ei hril, a zan hnina ei hril ang khan, a suol ra hawl ṭil bawk ku hi nih, einin piengthar dinga ṭha ei lo ti tak chu. Amiruokchu, Lalpan ei piengthar theina dinga rem a ruot dan le a remruottu lem chu ama na. Chutaka a remruotna chu thuthlung hlui hun lai khan, suol ngaidamna dingin a suksuoltu chun beram amanih kel amanih thiempu kuoma hung kei a. Chuongchun thiempu chun beram amanih kel amanih chu a suol inthawina dingin a lo that a. Chuongchun suksuoltupa chu ngaidam a ni hlak. Amiruokchu thuthlung thar hun a hung tlung a. Chu thuthlung thar huna chun Pathien remruotna chu, a remruot dan lema chu, suksuoltu lem inpek ding lema rem a ruot ta naw a. Ngaidamtu lem dingin rem a ruot a, a remruotna chu a ngaidam lemtu dingin, ngaidamna nang le keiin ei chang theina dingin, a lungsentu le ngaidam lemtu dingin, van beramte nang le kei a ta dingin a mi pek a nih. A hlu tak zet a nih. Thuthlung hlui hun lai khan suksuoltu chun ngaidam a ni theina dingin beram amanih kel amanih a pek a. A suksuoltu insengna a na. Thuthlung thara ruok chu remruottu Pathienin rem a ruotna chun a suksuoltu'n ei pek ve a ṭhang ta naw a. Ngaidamtu ding lemin nang le kei ei dam theina dinga remruottu Pathien chun amain a mi ngaidam theina ding lemin van beramte Lal Isu Krista hi a mi lo pek lem a. Thuthlung hlui hun lai khan chu suksuoltu an hek a, thuthlung thara ruok hin chu ngaidamtu'n a seng lem tina a ni chu. Chu chu Pathien remruot dan, nang le kei ei dam theina dinga Pathien remruot dan a nih. Van beramte chu pekin ei um a. Chu van beramte Lal Isu Krista chu ei inṭan tharna ding, ei piengtharna ding, ei pieng nawkna dinga vanin an lo pek suok chu a lo nih. A hlu tak zet el. Chu chu Pathien remruot dan a lo nih. Chuleiin chun unauhai, ngaidam ei ni theina dinga, eini tieng pang nungchang ṭhatna le felna a, anmani ei nungchang ei thlengna leia vanram kai thei dinga Pathien ngaidamna chang ding anga inngaina zawn kha a ni nawh. Kalchawi nun dei a nih. Vanram ei kaina dinga Pathien lunginsietna leia sandam ei nina lema chu ei pek ve a ṭhang naw a, amain a mi pekna kuo kha ei damna ni lem a nih. Chu chu van beramte Lal Isu Krista ei inṭan tharna ding, ei piengtharna ding, ei insing thar nawkna dinga Lalpan a mi pek chu a nih. A san chu insing thar, pieng thar, pieng nawk ngai ei ni leiin vanram kai dingin, ei pieng nawk theina ding chun rana inthoka pieng thei ei ni ta si naw leiin, tui po poa ei suol hi tleng fai thei ei ni naw leiin, chuleiin chun ei inṭan nawkna ding le ei pieng theina ding chun van beramte Lal Isu Krista khi pekin ei lo um a nih. A hlu tak zet el a nih. Chun ei hriet nawk ding chu piengthar ti ei thupui a na. Lei hril fie met ka nuom. Piengthar ei ti hi maw, piengna a nih. Thil thaw a ni nawh, piengna a nih. 2 Timothe bung 1-na chang 9-na ei tiem kha. Ama chun ei thilthawhai ang ni lovin tiin a hril kha. Ei thilthawhai ang ni lovin. Chu umzie chu, ka nu nau ka nina hi, ka nu thu ka awi em a. Ka hmela hin ka nu ka pu em leia ka nu nau ka ni nawh. Ama chu a nu thu awi em a. A nu a pu em leiin chu chu lei chun a nu nau ti ngei ta nel an mi ti ngai nawh. Ka nu nau ka nina chu maw, ka nu thu ka awi lei a ni naw a. Ka nu nau ka nina chu ka nu ka pu em lei khawm a ni naw a. Ka nu nau ka nina chu ka nu a inthoka ka piengna kuo kha ka nu nau ka nina a nih. Chuong ang bawk chun Pathien piengtharna ei ti kuo hi thil thaw a ni nawh, piengna a nih ti hi ei hriet kei nuom. Piengna a nih. Chu umzie chu ei thilthawhai ang a ni naw a. Pathien nau ei ni theina dingin ei thilthaw lei a ni naw a. Pathien nauhai umdan le nungchang ang anga nungchang ei nei ve lei. Amani piengtharhai nungchang hi mi en dana ding chun a piengthar tia an mi ti theina dinga nungchanga pass mark tawk ei hmu leia piengthar awm vena ei nei leia piengthar ei ni nawh. Piengthar ei nina chu thil thaw lei, nungchang ṭhat lei, awm fut lei ni lovin piengna a nih ti hi ka hril nuom. Ka hril nuom dan chu a nih. Chuleiin chun unau, pieng nawk pieng thar, vanram kai dinga pieng nawk pieng thar ei ti, ei thilthawa ni lovin, piengna a nih. Ka nu nau ka ni theina chu ka nu a inthoka ka piengna a na, ka nu thu ka awi hmasak lei a ni naw a, ka nu nau ka nina kuo kha, ka nu a inthoka ka piengna kuo kha ka nu nau ka nina chu a lo na. Pathien nau ka nina khawm hi a thu ka zawm em leia, aw, ama chu pieng thar a hawi ta, a mi ti leia pieng thar ka ni naw a. Ama inthoka ka piengna tho hi vanram kai dinga ka piengna chu a nih. Pathien nau ka nina chu a nih. Pieng thar umzie hi. Kuo chun ei hril tum dan a fie phul ka ring ta. Chu umzie chu unauhai ei lo hriet thiem thei dan dingin, thil ṭha i thaw phat phat a, i thla a muong a, vanram kai dinga inring a ni chun, kha thlamuongna kha thlamuongna indik lo a nih. Maw, thlamuongna indik lo a nih. I nu nau i ni theina dingin i nu thu i zawm hrep a ngai nawh. I nu nau i ni theina ding chun i nu a inthoka i piengna kuo kha el a nih. A nu, ei nu a inthoka ei piengna kuo kha nu nau ei na. Nu nau ei ni leiin nu thu ei zawm a ni lem a ni kha. Nu nau ei ni theina dinga thu zawm phawta inṭan a ni nawh, piengna a inṭan a nih. Pathien nau ei nia vanram ei kai theina dinga ei pieng nawkna chu thilthaw lei a ni naw a, ei thilthawhai ang ni lovin ti ni kha ti. Ama ruot le a lunginsietna lem leiin a mi sandam a tiin a hril a ni kha. Chuleiin chun unauhai, i thilthaw ṭhat sung po a, vanram kai dinga i thla a muong hlak a ni chun kha thlamuongna kha thlamuongna indik a ni nawh. Maw, thlamuongna indik a ni nawh. I thil ṭha thaw lei mei mei a thlamuong i nih. Ti kha khang khan pieng thar chungchang thu ei hril nuom dan ei hril ni sien la. Aw le, fe zung zung ei ti, hun a sawt nawna dingin. Chuleiin chun pieng nawk ei ti tak el, born again, pieng thar ei ti tak el hi, hieng hin hril tum ei tih. Pieng thar ding chun a hmasa taka hril ka nuom chu, pieng thar ding chun ei piengna a um phawt a ngai. Ei hriet thiem. Mi a pieng thar theina ding chun a piengna a um phawt a ngai a nih. Chu umzie chu Leviticus bung 16-na chang 20-na ei en chun, Israelhai suol fehmangpuitu ding kel an ruot hlak a. Chutaka suol fehmangpuitu dinga kel an buotsai chun, Israelhai suol a fehmangpui dingin iem an thaw hlak a. Kelin Israelhai suolna a fehmangpui theina ding chun, a fehmangpui hmain kel chunga innghat phawt a ngai. Kel chunga Israelhai suolna innghat lovin iengtin am fehmangpui a ta? Chuleiin chun kel chu hung kei an ta, Israelhai suolna popo, an bawsietna popo, an rietlona popo, an lo suksuolna popo chu thiempuin kel lu chunga chun insam a ta, innghat a ta. Chu zoa chun kelin a fehmangpui ding a ni nawm. Ti ro, ei hriet thiem ka ring. Fehmangpuitu dingin a fehmangpui theina ding chun a chunga innghat phawt a ngai angin, mi a pieng theina ding chun a piengna a a um phawt a ngai a nih. Ka nu a bawk hang tekhin nawk ka ti. Ka nu nau ka ni theina dingin, ka nu a inthoka ka pieng theina dingin, ka nu nau ka nina chu ka nu a inthoka ka piengna a ni ka ti kha maw. Ka nu a inthoka ka piengna chu ka nu nau ka nina a na. Ka nu nau ka ni theina ding chun ka nu a inthoka ka pieng hmain ka nu a thlakuo ka um phawt a nih. Ei hriet thiem. Ka nu a thlakuo ka um phawt a nih. Mi Pathiena an pieng theina ding chun Pathiena um phawt a ngai. Ei ti leiin, thil ṭha thaw ngei ta, ei lungrilin ei innghat a ni phawt chun, ti zawnga lo lak tum naw ngei tiu, chuong zawnga hril ka tum a ni nawh. Maw, mi a pieng theina ding chun, ka nu nau ka ni theina dingin ka nu a thlakuo sung ka um phawt angin, Pathien nau ei ni theina dingin Pathiena ei um phawt a ngai tina a ni chu. Mi Pathiena um phawt lo chun tukhawm an pieng ngai nawh. Nu a, nu sunga insing lo nu a inthoka pieng thei an um ngai nawh. Chuleiin chun ei nu a inthoka ei pieng theina dingin nu a insing a ngai a nih. Chuleiin chun nang le kei khawm Pathiena ei pieng theina dingin Isua ei um phawt a ngai tina a nih. Isua ei umna chieng phawt a ṭul leiin, chuleiin chun piengna chungchang thu ka hril hmain ei umna chungchang thu ka lei hril nuom hmasa tina a ni chu. Chule hieng hin hril ei tih. Mihriem bawsietna suola a tlu a, Pathien laka inthoka mithi a ni a, Pathien le an lo inṭhena thu zani zan khan ei ngaithlak a. Mihriem chu Pathien laka inthokin mi hran a lo ni ta a. Pathiena hringna nei zo ta lovin suolin a hring a. Chuleiin chun Lal Isuin, nangni khatin hringna nei nghal lo cheu a lo ti angin, mani kha chun hringna nei thei ta lova suola hring ei ni tak leiin, in pa chu Diabol a nih a mi lo ti kha zani zan ei hril vawng ta kha. Chuleiin chun Pathiena um thei ta lo, Pathien le inzawmna nei ta lo, Pathien le kar hla taka um tahai ei ni leiin, chuleiin chun Pathien umna van khi ei chan a, Eden huon khawm ei chan a, ei umna ding, ei chatuon umna ding chu hremhmun a lo ni ta a nih ti kha ei hril a ni kha. Chuong anga mihriem le Pathien kar hla taka lo um ta, mihriem le Pathien inzawmna reng reng nei thei ta lohai chu, ama le pumkhat ei ni nawk theina dingin, ama le inzawm ei ni nawk theina dingin, vanram kai ding chun ama um a ṭul a, ama le inzawmna nei a ṭul a, ama le inzawmna nei lo chu tukhawm vana an um thei awm si naw leiin, nang le keiin hremhmun fe lova vanram ei kai theina ding chun Pathiena ei um a ṭul a. Chutaka Pathiena ei um theina ding chun, Pathien laka mithi ama pan hnai thei lo, ieng anga thil ṭha ei thaw khawma tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh mi ti. Ei fel fe ta hnung khawma, ei fel tak khawm silfen ṭik ang chau a nih mi ti pektu Pathien. Ei thienghlim fut ta khawma, ei thienghlimna khawm por chi a ngai ta. Vana dinga pawm thlak ni ta lo mihriem hi Pathien le kar hla taka lo um ta an ni leiin, chuleiin chun mihriem le Pathien chu an inmat nawk theina dingin remruottu Pathien chun rem a ruot a. Chutaka a remruotna chu iem a na? Ama in dan 613-in ama tieng ei hnai theina dingin, Pathienin dan 613-in mihriem chu lo ko hlak sienla khawm, dan a pek rawn po a le Pathien an hlat zuol det a. Chuleiin chun ama pan hnai thei lo mihriem chu ama le ei cheng khawm theina dingin, einin ei pan hnai thei naw phing le ama lemin a mi pan hnai a nih. Ei Pathien chu inpakin um raw se. Tekhinnain hin hril ka tih. Vawizana ka hung awr ka necktie hi almirah sunga ka sie hlak a na. Hi ka hung awr ding hin, aw awr ka hun ta. Tuhin chu khaw he ka pu pan ka ti ti a, almirah sunga inthokin ka necktie hin ke mi hung pan an der naw. Awr a ṭul a, awr a ṭul leiin, chuleiin chun ka necktie-in a mi pan thei naw ding a nih ti ka hriet leiin, keiin ka pan a, almirah ka hawng a, hung inawr rawh, hung lut rawh khawm ka ti naw, a thei naw ding ka hriet sa a ni leiin. Chuleiin chun keiin ka lak a, keiin ka pan a, keiin ka lak a, keiin ka awr ang khan, nang le keiin van kaia Pathiena hung um thei ei ni naw leiin, ama ei um theina dingin Pathienin rem a ruot a. Chutaka a remruotna chu ama lemin nang le kei mi lo pan hnai a lo nih. Ama lemin eini a mi lo pan hnai a lo ni lem a nih. Pan hnai thei ei ni naw leiin aman a mi lo pan hnai hmasa tina a ni chu. Chuleiin chun mihriem a ni lo Isu, Pathien leilung insing hmaa inthoka, Pathienin voi khat khawm mihriem hming a nei a put hlak khawm ni lo. Mihriem nina an ṭawmpui ngai lo reng reng kha Lal Isu, Mari sunga hung insing char khan title thar a hung nei ta a. Chutaka title thar chu iem a na? Inhma chun Pathien a ni ngat ngat a. Mari sunga hung insing char khan a Pathienna kha a half a bo tina chun der naw. 100 a 100% la nei zingin, title thar a hung nei chu mihriem naupa ti, mihriemna mihriem naupa ti title thar a hung nei. Chu umzie chu Mari sunga Lal Isu hung insing khan mihriemna, nang le kei anga mihriemna hi 100-a 100 a hung lak a nih. Pathienna 100-a 100 nei zingin mihriemna 100-a 100 neiin, chuonghai pahni chu pumkhata um khawmin, 100% ve ve chu 200% a hung ni ta tina ni chuong lovin, 100% ve ve, mihriemna 100%, Pathienna 100%. Chuhai pahni chu Lal Isua hung um khawmin, an hung um khawm tak leiin 200% tina a ni chuong lo, 100% tho a la nih. Chuhai pahni chu pumkhata hung inkhawmin ṭhe thei ni ta lovin, a chuongchun Isu chu Pathien Naupa a na, Isu chu mihriem naupa khawm a hung ni ta. Lal Isua chun Pathien le mihriem an lo um khawm ṭan nawk ta tina a ni chu. Ei hriet thiem. Mihriem le Pathien bawsietna suol leia kar hla taka lo um tahai chu, hmangaitu le remruottu Pathien chun a rem a hung ruotna, ama lemin mi hung pan hnai a. Mari sul a hung insing a. Mari sul a hung insing phing le chun mihriem le Pathien kar hla taka lo um tahai chu, Lal Isua mihriem le Pathien chu an lo inzawm nawk ta tina a nih. Chuong a ni si chun Pathiena pieng dinghai, Pathiena pieng nawk dinghai, ama ei pieng theina dingin Lal Isua chun nang le kei hi ei hremhmun fepui ding ama mi lo sunglut a nih. Ei hremhmun fepui ding ei ti kha iem a na? Ei thilthaw suol el a ni naw a, ei ruk inrukna suol el a ni naw a, khel ei hril hlak ang el hi a ni naw a. Adama thla mihriem ei nina kuo hi a nih. Adama thla mihriem ei nina kuo hin ei hremhmun fepui ding ei ti kha, Lal Isuin ei suol a lo fe mangpui ei ti kha, ei ruk inrukna suol el a ni nawh, khel ei hrilna suol el a ni nawh. Ei hremhmun fepui ding Adama thla mihriem ei nina kuo kha, Lal Isu'n a lo fe mangpui dinga, amain Mari sunga nang le keia mihriemna chu a hung lak a, Isua Adama thla ei nina chu sunglutin a lo um a nih. Hin ti ngei ei tih. Kelin Israelhai suol a fe mangpui theina dingin, thiempuin Israelhai suolna chu kel lu chunga chun innghat bak a ta. Kel lu chunga chun an nghat zo hnungin, Israelhai suolna puon ina um khawm ṭeuha nuitel umhai suolna chu kel chunga chun um tang a ta. Chu phing le chun kel chun thlaler tieng a fe mangpui ding a nih. Chuong ang bawk chun Lal Isu khawvel suol fe mangpuitu ding chunga khawvel suolna po po Adam ei thla ei nina mihriem chu Lal Isua chun Pa Pathienin a sunglut a nih. Isai bung 53-na chang 6-na ei en chun, ei rengin beram angin ei lo invak hmang a, mani lampui seng ei lo fe. Amiruokchu ei renga khawhlona chu ama chunga an nghat a. Lalpa Pathienin ama ei renga khawhlona chu Lalpan ama chunga an nghat a ti ni chu ti. Nang le keia khawhlona, a rilona, ei hmel ei en zata zani zana ei ngaithlak ang khan, thil suol dang thaw ta naw inla khawm, chi danga inthoka insing ei ni tak leiin, ei hmel a hmu zata Pathienin a lungnat phana a hmang ei nina ngei chu Lal Isua chun thunlut a nih. Rom bung 6 chang 3-na ei en a. Rom bung 6 chang 3-na ei en chun, iengtin am a ti a? Ei ni laia Krista Isua baptisma changhai po chu a thina baptisin in um ti in hriet naw maw? A thina baptisma changin a kuoma phumin ei um ve a, tiin a hril a. Tuham Lal Isu ruola thi, tuham Lal Isu phumna phuma umhai kha Isua baptisma changhai po tina a ni chu. Ei Pathien thu a ziek a ni naw maw? Baptis ti hi Greek ṭawnga inthoka lak suok a na, baptizo tia inthoka lak suok a nih. Chu umzie chu nam phum, phum lut tina a nih. Chuleiin chun baptisma ei ur em em a. An dik, baptis ṭhang lovin sandamna hi a lo thei naw reng a nih. Maw? Amiruokchu baptis ei tina hi tuia baptis hi a ni el nawh. Pastor-in mi chu tuia a baptis hlak a. Tuia a baptis chu tuia a nam phum a, Pathien hmingin ti ngei ti maw? Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka baptis che a tiin tuia an nam phum a. Aw, baptisma chang ta ei ti. An dik a nih. Chu chu tuia baptis ti a na. Rom bung 6 chang 3-na ei en chun, khawlam a na baptis ei umna? Eini laia Tuiṭhapui vadunga baptisma changhai po chu a ti nawh. Eini laia Krista Isua baptisma changhai po chu ti a nih. Chuong a ni si chun baptisma ei changna hmasa tak chu Isu a nih. Ei hriet thiem, Isu a nih. Chu Isua chun baptis ei ni, chu umzie chu Lal Isua chun. Ei hriet thiem thei dan dingin baptisma mi'n a chang theina ding chun a nam phumtu'n um a nih. Maw, pastor-in tuia mi chu a baptis a, a nam phum chun tuia baptis ti a na. Tu'n am a baptis che, pastor pa hming an hril hlak. Nang le kei baptisma ei changna chu tuia el a ni naw a, Isua baptisma ei chang a nih ti a mi hril pek a. Chu chu tu am a na baptisma min changtirtu, tu am a na a mi nam phumtu? Isu Krista nang le kei hi baptisma ei chang a. Chutaka baptisma ei changna chun mi nam phumtu an um a. Mi nam phumtu chu tu am a na? Pa'n a Naupa Isu Krista nang le kei kuia mi lo thun lut a nih. Chutaka mi thun lut tak el chu baptis ti a nih. Chuleiin chun eini laia Krista Isua baptisma changhai po chu ti a ni leiin, unau, nang le kei ei pieng hma khan Adama thla ei nina mihriem chu a Naupa Isu Krista sunga chun a lo thun lut a. Ama chun a lo thun lut leiin chuleiin chun ama baptis ei ni tina a nih. Ei hriet fie thiem dim? Chutaka ei hriet dinga nuom um ka ti chu, tuia lut lut baptisma chang an ni chun, an le tui ṭhapuia insilhai po po hi baptisma chang ni vawng an ti. Va li lut zu zu hai baptisma chang ei ti hlak. Chengkawl ruta inphum zuk zuk hai baptisma an chang ning an ti. A li lut po po baptisma chang ei ti nawh. Anni ning ninga insila thil thaw leia anni ning ninga luthai kha baptisma chang an ni naw a. A nam phumtu um ku kha baptisma chang an nih. Maw, pastor-in a nam phum ku kha baptisma chang a nih. Unauhai, Krista baptisma ei changna hi maw, ei ngaibelna le, ei ngairutna le, eini lut ei tumna le, iemani ama innghat ei tumna ku kha, mani ning ninga ei lutna na, Isua eini ei lut tumna ni leiin kha kha Pathienin baptisma pawm nawh. Pathienin baptisma pawmna chu a Naupa Isu Krista mi thun lutna ku kha a nih. Maw, a Naupa Isu Krista mi thun lut a, ama a mi thun lut phing le chun, ama chun ei um an ta ti thawnkhat Korin bung 1 chang 30-na chun a mi hril pek a nih. Nangni chu ama zara chun Krista Isua chun in um a nih mi ti chu. Ei hremhmun fepui ding, Adama thla ei nina. Hremhmun ei fepui ding, ṭawngse phur ei nina, thiem naw chang ei nina, ei nina mihriem chu a Naupa Isu Krista chun Pathienin a lo innghat a. Ama chun thun lut a ni phing le, a mi thun lut phing le, Pathienin a Naupa Isu Krista chun ei um a nih ti a mi hril pek a nih. Thawnkhat Korin bung 1 chang 30-na khan, ama zara Krista Isu chun in um a nih, a mi ti. Tekhinnain, ei fie ka nuom em leiin, tekhi thu dang lei la nawk ka ti, chu chu taka ei la fie thei naw chun. Vawizan tieng khan manta kan hme a. Vawizan tienga kan manta hme ku kha, in hma chun tuhai huna amani um ngei a ta, a kunga ṭo a ta. Kha manta le khan inkungkeina, insung le khatna kan nei ngai naw reng reng. Tuta Isua ei pieng thar theina ding chun, Pathiena ei pieng theina ding chun, Pathiena ei um phawt a ngai a nih ti chungchang thu ei hril ta a. Chu chu taka ama ei umna chu Pain a Naupa Isua nang le kei Adama thla ei nina phum luta umna ku kha a nih tiin ei hril a. Chutaka a la fie naw, inlau a um em leiin tekhi thu ka hril a ni kha. Vawizan tieng khan manta kan hme a. Kha manta kha in hma chun tuhai huna amani um a ta, a kunga ra ni ngei a tih. Kha manta le in hma chun inkungkeina, insung le khatna kan nei naw hrim hrim. Mi hran dei kan nih. Mi hran dei kan na, amiruokchu vawizan tieng khan kha manta kha kan nu'n a suong a. Hmebela chun a suong a, chu hmebela mi chu Bible ṭawng takin ka lak a, ka baua ka thun a, ka baptis a nih. Ka sunga ka thun lut a, ka sunga chun ka baptis an ta tina a ni chu. Manta kha in hma chun mi hran dai a na. Amiruokchu vawizan tieng khan ka baua ka thun lut a, ka phing sunga um ta a. Chu phing le chun manta kha mi hran an ta naw a. Manta le khan vawizan chu pumkhat kan ni tak leiin. Chuleiin chun kha manta kha in hman motor-a a tlan ngai naw a. Vawizan tieng ruok chu hi ka hungna dingin motor-a ka hung tlan leiin motor-a a tlan ve ta a. Ka um dan dan chu um dan a na. Kha manta kha ni dang voi khat khom pulpit-a ngir ngai naw a. Amiruokchu vawizan tienga ka hme ruok kha chu keia ka thun lut a ni leiin, keia um ta a ni leiin, vawizanin pulpit-a hin a ngir ve tina a ni chu. Keia um an tak leiin. Chu umzie chu mi hran dai kha, tu ruok hin chu pumkhata keia sunga lut tak leiin, ka umna na chu umna na, ka um dan dan chu um dan a lo ni ta ang khan. Ei hriet thiem thei dan dingin. Chuong ang bawk chun Isu Krista thun lutin ei um a. Hai sienla khom, mi hran dai lo ni ta hai sienla khom, lunginsietna leiin a Naupa Isu Krista chu peka ei umna kuo khan, ama chun a mi thun lut phing le chun tu ruok hin chu Pathien le khin mi hran ni ta lovin, Isua thun lut ei ni tak leiin Isua um ei ni ta. Ei Pathien chu inpakin um raw se. Mi hran ei ni ta nawh. Isua thun lut ei nih. Chu phing le chun Pathienin a mi hmuna chu a Naupa an tak leiin. Chuleiin chun Isua in um a nih mi ti ni ti ei Bible-in. Kha chu Pathiena ei umna chu el a nih. Chu lai chun inla um chu maw. Pathiena ei um ei ti leiin ei ngaituona um tum ṭal ṭal ei ta. Inngai bel ṭal ṭal pal ei ta. Ei suolna, ei rukrukna, ei khelhrilna van ngat ṭal ṭal tum pal rawi ei tih. Unau, eini um tumna chu maw, nakie ta ka ti angin, mi chu tuia baptisma an chang hlak a, pastor Nanam Phum chun baptisma an chang ei tih. Insila li lut hai, an ni ning ninga insil hai baptisma chang an ni naw angin, mani inngai belna le inngai ruotna kuo kha Pathienin baptisma a pawm naw a. A Naupa Isu Krista mi thun lutna kuo kha Pathienin Isua baptis ei nina a mi pawm pekna chu a nih. Chuleiin chun Isua um ei nih tina a ni chu. Eini rawi ei piengna 1900 ti laia inthoka pieng deu vong ding ei ti, ngaithla po po, vawizana ngaithla po po. Ṭhen chu 70 le ti, ṭhen chu 50 le ti ning ei ti, ei pieng kum inang tawl naw ni. Amiruokchu kei hril nuom chu, khawvela ei pieng niin khawvela ei hung pieng char khan nau dawmtuin mi hmu hmasa tak a ta. Khawvela chun hmu ṭan ei nina hi 1950 le ti, 60 le ti, 80 le ti, 90 le ti khom ni mei ti. Chu chun khawvela eini chu ei inlang ṭan a, khawvela hmu ṭan ei nih. Pathien ruok chun ei pieng hma daiin Isua khan a mi lo hmu dai an ta. Chu Isua chun ei lo um a nih. Ei ti leiin eini tieng pang um tumna tieng pang lem ni lovin, amana dam a thla ei nina mihriem a Naupa Isua a lo thun lutna chu, chu mihriem chu ei nina a na, chu mihriem chu ei hming a na, ama ei mihriem a umna kuo kha nang le kei ama ei umna chu el a nih. Maw, a dam a thla mihriem ei nina kuo ei hremhmun fepui ding a nih ti kha. Chutaka mihriem chu Isuna lo lak a, a lo phur an nawm. Ei khelhrilna el an naw a phur kha. A dam a thla ei nina mihriem a nih ti ni kha. Chu mihriem hremhmun fepui ding tak el chu Lal Isua chun innghat an ta a. Isua sung lut a ni ta phing le chun Isu chu Pathien kha a tan ta naw a. Mihriem khom a ni ve ta tina a nih. Chu mihriemna chun nang le kei ṭhang a ni chu. A chung baka hrilfie dan ka hriet ta nawh. A tawi thei dan ang taka chung anga ka hrilfie el raw se. Chuleiin chun unau, ama sung lut ei nina hi, ama tlungna chen chen ei tlung ve theina dingin, ama umna na ei umna a ni theina dingin, ama a phakna chen chen ei phak ve theina dingin, Isua Lalpan a mi sie lut tak leiin. Chuleiin chun mi hran ei ni nawh, Isua Pathienin a mi hmu a nih. Maw, Pathienin a mi hmu a nih. Chu chuleiin chun ei thilthawhai ang lem ni lovin, ama remruotna lem lei kuoin nang le kei ei dam a ni kha. Ama remruotna kuo chun Isua a min umtir a lo nih. Maw, Isua ei um, a min umtir a nih. Eini ṭhang lak vena ni naw aw. Isua mihriem sung luta a um kuo khan, chu mihriemna chun nang le kei ṭhang ve leiin, chuleiin chun Pathienin a Naupa Isua nang le kei mi hmu el a nih ti kha maw, ei hriet kei nuom tak zet el a nih. Awle, chu chu lai thu khom chu sermon-a nei khop a nih, amiruokchu a fie thaw khat a ngai el ei tih, fe san tum ta ngei tih. Kel chunga chun Israelhai suolna chu an nghat ta a. Israelhai suolna an nghat a ta phing le chun mi pa ta ni ruot sa khan thlaler tieng, cheng ngai nawna rama chun hang thak hmang a. Lungsiet a um khawp el ti ro. Ama in suol reng reng thaw ngai lo. Dan 10 khawm a bawsiet khawm ni lo. Pathien poi a tawk khawm ni lo. A suksuoltu chu Israel mipuihai an na. A suksuoltuhai an dam theina ding chun suol reng reng hre lo chu a nuhai le amani a ruol hawn laia inthoka kei hrana umin, poi tawk ve ngai lo chunga chun Israelhai suolna chu an nghat ta a. Chu phing le chun ama suolna ni lovin Israel mipui suolna chu phurin thlaler tieng, cheng ngai nawna rama chun dangchara thi dingin, hmelma i se hluma thi dingin thlaler tieng an lo thak hmang a ni chu lungsiet a va um lawm lawm de. Lunginsietna ṭhang ta der lovin, chuongchun, thil suksuoltu angela thi dingin, kel chun ama suolna ni lovin Israelhai suolna chu phur a, thlaler tieng a fe hmangpui ta a. Chu phing le chun Pathienin Israelhai suksuolna chu mipui chunga hmu lovin kel chunga chun a hmu ta ang khan, a suksuoltu chu puon ina thlamuong takin an chawl hadam a. A suol reng reng hre lo chun a suksuoltu suolna chu a phur leiin thlaler tieng a fe hmangpui ta a. Suol hre lo chun cheng ngai nawna rama thlalera Israel suolna a thipui angin, unau, nang le kei chu mani puon in senga thlamuong takin ei um a. Amiruokchu ei suksuolna, ei bawsietna, ei hremhmun fepui ding suol chu Pa'n a Naupa Isua an nghat leiin. Chuleiin chun suol hre lo, suol hrim hrim hre lo, van mipuihai laia tlangam taka an um, an lal hrei chawi ti ngei ti, an lal sun zana an chawimawi nghawk lo Pathien chu, ama ngei chu hung inthawk thlain a ruol hawn laia a thlamuongna ram chu maksanin, nang le keia suolna hremhmun ei fepui ding Adam a thla ei nina chu ama chunga an nghat phing le chun, aman ei ṭawngsie, ei bawsietna, ei thiem naw changna chu Adam a thla ei nina chu a phur ta a. Aman a phur phing le chun, nang le keia suolna chu nang le keia mi hmu ta lovin, suol nei lo a Naupa Isu Krista chun Pathienin a hmu tak leiin, a cheng ngai nawna ram, thlalera, Kalvari tlanga mi suol thia thi dingin, dangchara khek hlum dingin, mi suolhai kut tuor dingin, Lal Isu i cheng ngai nawna rama nang le kei suolna lo phur a nih. Lal Isu'n ei suol a phur a nih ti a chiengna chu maw, suol nei der lo, thiem chang thei lo, thiem chang naw a puong ta chu kel a na. Chuleiin chun thlaler tieng lunginsietna ṭhang der lova a thak hmang ding a ni ang khan, Lal Isu kha en ro. A baua inthokin khel thu hrim hrim, zawrna thu hrim hrim a suok ngai nawh. Lal Isu in a baua inthokin thipuina ding pakhat khawm a ṭawng suok nawh. Thaw suol khawm pakhat khawm a nei nawh. Thaw suol nei der lova thiem chang thei der lo chu Isu a nih. Chu chu ni chu makna. Mi chu thiem naw an chang a ni chun thaw suol an nei hlak. Thaw suol pakhat khawm nei lova thiem chang thei der lo chu Lal Isu a nih. Chuong ang chun thil ni thei a ni diem a nih? A ni e, mihriem dana ding chun a ni thei naw a. Amiruokchu Pathien dana dingin a lo ni thei, aman rem a ruot a. Suksuol nei lo chu, nang le keia suolna ama chunga an nghat phing le chun, aman suksuol naw sienla khawm, ei thiem chang nawna suol a phur an tak leiin, chuleiin chun Isu khan thiem a lo chang dal a nih. Ama um ku kha thiem naw chang a ni lei a nih. Ei hriet thiem. Zan tienga kan man ta hme kha, khaw lama um a ti zawng hai sienla, a umna na kap hlum ding ti hai sienla, ka thi chieng awm. Zan tieng ku khan ka phinga ka lo thun dei an nawm. Ka phinga um a nih ti an hriet hun huna chu, kha man ta umna na thi ding mi ti hai sienla chu thing ka ti. Ieng lei, pu tieng inlang dana ding chun man ta hmel an lang nawh. Ana chu ka sunga ka thun an nawm maw. Isu i en a, ei Lalpa suol le nei lo ei ti kha, ama sunga nang le kei hremhmun fepui ding mihriem ku kha lo um zing a nih. Chu chu Pathienin a hmu a nih. Chuleiin chun aman suol la nei naw sienla khawm, ama um ku kha thiem naw chang a ni leiin, Lal Isu'n a suksuol nawh, thiem ruok chu chang nawh. A san chu ama um ku kha thiem naw chang a ni tlat leiin. Chuleiin chun cheng ngai nawna rama nang le kei suolna chu, Adam a thla ei nina chu, mihriem chu Lalpan a lo fe hmangpui a nih ti ngei ti, ei hriet thiem thei zawng taka dingin. Chuong chun hang hrilfie ngei ti. Chuong a ni si chun Lal Isu'n, van lal tak meu, van neitu meuin, nang le kei chu a mi lo phur ta a ni chun, nang le kei a nina, a mi lo phur an ta chun, ama ei lo um ta a ni chun, iem a ti thi la ṭul kher a? Maw, iem a ti Isu kha thi a ṭul kher a? A san chu maw, Isu kha van neitu ni sien la khawm, van kai thei lo ding nang le kei mi phur leiin, khang el khan van mi kaipui a tum a ni nawh. Ei hriet thiem ei ti chu. Isu kha van neitu ni sien la khawm, aw, kei hin an um ta, kei hin thun lut a ni ta, chuleiin chun van tieng vungpui vang vang ka ti, thiempu lal ruol, Rom sipai ruolin an mi tawk hmain tiin van kaipui a mi tum naw reng reng khang khan. Ama ei um ta kha, ama ei um ta leiin, chuleiin chun van ei kai theina dingin a thi ngei ngei a ṭul lem a nih. Ieng lei, ama um ku kha van kai thei lo ding a ni leiin, van kai thei dinga mi siem a tum a. Adam a thla ei nina hi pei hawn a ni naw chun, sukhlum a ni naw chun vanram kai thei naw mei ni ei ti ni kha. Chuleiin chun vanram ei kai theina dingin Adam a thla ei nina chu sukhlum a ṭul a. Mani kha tin ei sukhlum thei si naw leiin mi sukhlum pek dingin Lal Isu a hung a. Ama ei nina chu ama lak phing le, Adam a thla ei nina chu mi sukhlum pek a. Ei piengna hmasa chu mi sukhlum pek dingin Lal Isu kui a thi lo ṭul leiin Kalvari tlang Lal Isu'n a lo pan a nih. A tawi zawngin hril zung zung tang ei tih. Chu phing le chun Isu a um ei ni tak leiin Isu umna na chu ei umna ni el. Maw, Isu umna na chu ei umna ni. Isu ni dan dan chu ei ni dan a nih. Chuleiin chun Lal Isu chu cross an hemde a. Cross an hemde charin tirko Paula'n Galati bung 2 chang 20-na chun Isu le hemdein ka um a lo ti chat nghal a nih. A san chu ama a va fe a van khai a ni naw a. Ama a um a nih, Isu a um a nih ti a lo inhmu chieng taluo a. Chu chu ama le ama an hmu dan a ni naw a. Pathien mithmua chun a naupa Isu a mi thun luttu Pathien chun, nang le kei kui Isu a mi hmu a ni leiin, Isu hemde a um ṭum ku khan ama chau ni lovin, nang le kei ama um ku khawm ku kha Isu ruolin hemdein a um a nih. Maw, chuleiin chun Isu le hemdein ka um a hung ti chat nghal a nih. Krista Isu a baptisma changhai po chu a thina baptisin in um ti in hriet naw maw? Isu a um naw chun a thina a va ṭhang ngawt dan a um naw. Chuleiin chun a thina a ei ṭhang theina dingin, a thina a ei thi theina dingin ama thun lut ei ni bak a. Ama thun lut ei ni leiin chuleiin chun Isu Krista cross an hemde ku khan ei ṭhang a, a thina khawm ku khan ei ṭhang a nih. Chu umzie chu, bawng inrai lai ei that chun, bawng inrai lai ei that chun hril ngai der lovin a pui a thi leiin ruol char sunga mi a hranpa a vuk a ngai nawh. A pui nu thi char sunga mi thi ve nghal el. A mak, a hranpa that a ngai nawh. A pui nu that a ni khan a sunga mi khawm a thi el. Isu a um ei ni tak leiin Isu an hemde an sukhlum an ti ku khan ama um nang le kei khawm ku kha ei thi lo ni. Chuong ku chun a tawi zawngin hril fel ei tih. Maw, chuleiin chun Isu thina ku kha ei thina a lo nih. Ei ti leiin, iemani, ei lungril bek amanih, ei ngaidan bek, ei ngaituona bek amanih, inthitir tum ṭal ṭal ei ti ti inla va um. Eini tieng pang thi tumna a chun iemani bek tir ei nei hlak. Ei a chang le ei lungril dam ei tir a, a chang le ei thlarau dam ei tir a. Mi pakhat, pitar tieng deu le kan inpawl a. Pi, vanram i kai ding maw ka ta, kai e ta, iem a ti le, Isu ruolin ka thi a. A ta, kei khawm chu ka nghal ve bawk le, ana Isu thina kha sawt tak ve le, i iem a thi le ka ta, a hang inngaituo a, ka thlarau a ta. Ana, i thlarau chu lo pieng inhma aw. Iengtin am i thlarau chu vung thei le ka ta. Hang inngaituo a, e ka ti suol, ka lungril a ta. An le, i lungril a thi ni chun, a thi thei naw chang i inkar dam kuoin a thi thei dim maw? Cross-a chun ka ti le, e, ka ti suol, ka suol a ta. An le i suol chu a ieng tak am ka ta, an ngaituo a le a buoi zo ta, chu phing le chun hieng hin a mi dawn a. Ka lungril ngaituona thlarau suol a ti chu, e khai. A kim khawp el, ka lungril ngaituona thlarau suol a ta. Lak bik ding ka hriet ta nawh. Chu chu iem a na i ti chun, Bible-a chun Isu ruolin ei thi a nih, mi popo thi a, ei mi pat a thi a, chuleiin chun mi popo an thi a nih ti thawn 2 Korinth bung 5 chang 14-na a lo hril a. Chuong bawk chun Kolosa bung 3 chang 3-na chun in thi ta a ti bawk a. Ei thina thu a lo hril leiin, chuleiin chun ama va thi a tum ṭal ṭalna khan iemani tir ding a zawng a. Unau, chuong chu ni naw. In thi, Isu Krista ruola thi ei nina kuoin, nang le kei kuo ei thi a ṭul leiin Isu'n a mi thipui chu ni ngei a. Chutaka Isu thi ruola thi ei ni, ei ti lei el a, iemani bek eini thi ei tum a ni chun, va thi ṭal ṭal ei tum a ni chun, iemani bek tir ei nei hlak. Unau, eini va tieng pang va thi tumna ni naw. Isu a um ei ni leiin Isu thina kuo kha ei thina a ni el. Ei hriet thiem, Isu thina kuo kha ei thina a ni el. Mani thi tumna chu thi a inruot phat phat a le inruot thei pha pha le thi a inngai a. Iemani eini a thi ding ei dap a, a thi ding a um ei hriet pha phat a le thi a inngai kuok a. Ei thina thu ei hril, ei hril a ei ni. Ei thina thu ei hril sung chu ei la thi naw tina a nih. Ei thi dan ei hriet sung chu ei la thi naw tina a ning a tih. Sura thi a thi. Lei hril fie vak ka ti, ka zuk hril umzie chu. Ka zuk hril thiem el naw a, ka hril sawt ka tum taluo a. Tina mi ka hriet a, tak tak am a ni lem chu ka hriet naw a. Chieng taka ka hriet khawm a ni ta naw. A lo indik naw pal chun mi hriet thiem unla. Sura an ti naw. Sura an ti a, mithihai chu an til hi a dei hlak an ti a. Zantieng an sil zo a, an til a them a le, a lo dei a, an til kuo kha. Zantieng insil zo a chun, thlasik lai nawk nghal chun, a deina kawr dei naw dan um reng reng lo chu. Ei them a le, aw ka thi ti an ti naw. Mi hril sawngna ka hriet a nih. Chuleiin chun mithi chu thlana an um hlak an nawm a ta, thlana lo va um kuok an ti. Peter khawsawtin, aw mithihai, an ṭhung am in um a, zal in um tia hung ṭap an ti. Aman, an ṭhung khawm kan um a, zal khawm kan um a lo ta. Ai, ṭi dan kha kha Peter nu kuo kha. Khawsawt sawt a um dan, khawsawt a bo rong rong el. Thlabarin a tlan el a ni kha. Maw, a lo indik a ni chun, tekhin thua ka zuk hmang ni sien. Sura khawma hang inthem, hang indap vel a, a pang deina chu ei them fuk a, thi an ngai an nawm. Ana chu a ṭawng, a ṭawng el, a ṭawng, a la ṭawng thei a ni kha. A la ṭhung thei a ni kha, a lo la dawn thei a ni kha. Unauhai, eini rawi thi a inngaina kuo hi maw, ei inngaituo a, ei iemani a thi kuo ei ngaituo a. Thi a ei dap fuk pha pha ta le, ei iemani zawna thi a inhriet pha pha ta le, aw ka thi ei ti vet hlak kuo hi, mi ṭi um tawk chauha thi ei nih. Chu chu lem chu ni lovin, Bible-in thi a mi tina lem chu maw. Eini in iemani eini a thi a um nia inhrietna tieng pang lem hi ni lovin. Ama Pathienin a mi thun lut ta a, Adama thla mihriem, nang le kei ei hremhmun fepui ding chu ama mi thun lut ta a. Nang le kei um an tak leiin Lalpan in thi a nih a mi tina kuo kha ei thina a ni el. Keiin, einiin ei inruotna le, einiin ei inngaituona kuo ei thina lem a ni naw a. Einiin a indikna lem a ni naw a. Pathienin in ni a mi tina kuo hi ei nina lem a nih. Chuleiin chun, kei hi ka thi ni i tia ei inngaibelna zawn tieng pang kuo kha ei thina lem a ni naw a. Aman Isu thina chu ei thina a mi puong pekna kuo kha ei thina lem chu a nih. Chu umzie chu hin hril ei tih. Khuo pakhata kan posting ṭumin, upa pakhat le kan inpawl thei khawp el a, biel fanga ka fesan a, kar hni vel. Ka aw a ka hung inlawi tieng chun a khuo lo sawt deu. Ama khawm a mi lo ngai deu khawm ning ta kem, ka ngai tho a, ka va pan nghal a. A lo dam naw nasa chu ni ding a na. Ana, upa pa, i mi thaw a. Pa ka ti hlak a, pa, i mi lo thaw a ka ta kan dawn a. Ama chun, e, khei iengkhawm ka lo thaw pei naw i. Ka natna lo suok a hi. Ka lo thi naw chau a nih, ka thaw tak chu ka thina dar nghak a ni el. Ka thina dar ngai kuo hi ni el ka lo thaw chu ti chu. A la va thi naw chieng lawm lawm de. Ka thina dar chau kuo hi ka ngai an ta tiin, ti ka van vuok ding ka ta kan ring zing a nih ti chu. A la thina le kar a la hla taluo. I la thi awm naw taluo i ka ti chuong ang deu chun. Eini rawiin ei thina dar hi hriet ṭal ṭal ei tum a. Unau, a ni lem naw, mithi indik tak chun a thina dar a hriet ngai naw a. Thia puongtu lem chu mi dam lem han a thi an puong lem a. Aman a thi lai a hriet naw a, thi titu lem chu mi dam lem an ni angin. Unau, nang le keiin ei thi lai ku kha hre naw inla khawm, unau, ei thi lai ei hriet naw kui a mak naw. A dam lem Pathien kuoin in thi ni mi tina ku kha ei thina a ni el. Mithi han an thina dar an vuok ngai nawh. A dam lemin an vuok hlak a nih. Keiin ka thi a nih ka tina kui, ka thina dar ka vuokna kui, ka thina dar lem a ni naw a. Thi ei ni ti Lal Isu Krista, Kalvari tlang Lal Isu thina a Pathienin ei thina dar a mi vuokna pekna ku kha ei thina lem chu lo nih ti ku kha a. Chuong bak a hrilfie dan ka hriet ta naw e ka sawl. Hrilfie ngei ti ka ring. Chuleiin chun Isu Krista thina ama um ei ni leiin, ama um dan dan chu ei um dan a nih a. Chuleiin chun ama a thi chun ama ruolin nang le kei kui ei thi a lo nih. Maw. Chuong chun Isu ei thi dan tawi tein ei hril ni sien. Chutaka ka hril nawk nuom chu Isu thi ruola, Isu thi khan eini khawm ei thi vena point pathum vel chau tawi tein lei zep sa nawk lang. Chutaka Lal Isu thi ruola, nang le keia a thi ti ngei ti, a thi fai vawng a ni de zing laiin, ei hriet thiem nuom, ei hriet thiem theina dinga ka ngai poimaw zuol point pathum vel chau zuk hril ka ti. Pieng hmasa Adam a thla ei nina kha, hremhmun ei fena ding am ei ti ding, annawleh ei pieng hmasa Adam a nau ei nina ku kha a thi. Cross-a suktawp a nih. A san chu Adam a thla pieng hmasa kha hremhmun fe ding a na. Chu chu suktawp a ni naw chun, chu chu sukhlum a ni naw chun, hremhmun ei fe ding a na. Chuleiin chun Adam a nau ei nina, suola ei hringna, Pathien ṭawngse phur thla ei nina, Adam a chi thla ei nina ku kha Lal Isu Krista chun suktawp a na, Isu thina khan suktawp a na, Isu thina khan ku kha Adam a nau ei nina kui a tawp ta, Adam le mi ṭhe ta ti ngei ti. Adam a nau ei nina thi ta, Adam le a mi ṭhen ta. Chu umzie chu kum 15, kum 16 vel hi ka tlangval ve a, hang ti ve bawk ka ti. Midang tekhi khi nekin kei le kei hang tekhi ka ti. Kum 15 vel ka tlangval a, ka lo sut chet chet nawh. Ka tlangval sung ku khan voi khat khawm ka tlangvalna hi ka that ngai naw reng reng. Ka khata ka sukhlum thei a ni nawh. Tlangval po thi ding ti hai sina ka thi ching taluo ringawt el. Papui lungril put lang khawm, put thei ni lang khawm, tlangval ka ni sung khan chu ka tlangval nina kha thi thei naw reng reng. Amiruokchu kan nu le kan innei a, kan nun ka tlangvalna that dei. A thi ching khawp el. Chuleiin chun tlangval a thi le inruolin nina thar pekin ka um a. Chu umzie chu ken ka khata ka that thei lo kha kan nun ka nina, tlangval ka nina mi that pek a nih. Chuleiin chun tukhawma tlangval an mi ti ta ngai nawh. Ngurtia um ka na, Ngurtia upahai sawn an mi ko dutna amani chu ka hriet nawh. Propa pastor ka ni zet ta hnung khawma ei tlangval pastor an mi la ti tho tho hlak, tlangval hin belsa kher kher hlak a nih. A san chu ei tlangval ti an mi ko hlak a na, thuhril dinga an mi ko ding khawm ei tlangval pastor an hang ti kher hlak a ni chu ti. Amiruokchu kan nu le kan innei a, kan nun ka tlangvalna mi that peka inthawk ku khan an mi ko ṭhel nawk nawk chang khawm a um, ei tlangval e an ti hlak a nih. An ni ta naw ti khan hriet chieng a, kan nun a that ne em a ni naw maw, kan nun ka tlangval nina mi that pek a nih. A mi that pek lai ku khan aw, hi lai tak kui ka tlangval nina mi that pek leiin, hi lai kui a na ngawi ngawi a nih tina ka nei chuong naw reng reng. Keia a na um der naw, a na chu ka tlangvalna ruok chu ka nina chu a thi chieng a nih. A thi ne em em vel, a that ne em em ve a le. Mi chu silaiin an kap hlum chun, a bawk an kap chun a lu kha na ne la. Kan nun ka tlangvalna mi that pekna ruok chu ka hi lai hin na ngawi. Annawleh ka lu kui a na ngawi a nih tina um naw reng reng. Natna nei der lovin ka nina a thi angin. Adama ei nina chu na ṭhak lovin, nang le kei na tuor ṭhak lovin Lal Isu Kristain a mi thipui a nih. A mi that pek a nih. Maw, a Lal Isu Krista mi that pek leiin Adama thla ei nina chu cross-a suktawp a ni ta. Adama thla hremhmun fepui ding, ei hremhmun fepui ding chu cross-a suktawp a ni ta. Chuleiin chun, tlangval taphawt that ding ti hai sienla khawm, kan nu zarin ka dam ching, kan nun a mi sandam hne ching a nih. Ieng leiin am, aman ka tlangval nina a mi that pek a. Tlangval taphawt that ding ti hai sienla, ṭi naw reng reng ka tih. Kan nu zarin ka dam ching. Unau, thi dinga Pathien ṭawngse phur ni inla khawm, Lal Isu Krista sukhlum ei ni leiin ei thi ching a nih. Ei ti angin, ei hremhmun fepui dinga thi, hremhmun fe ngei ngei dinga Pathien ṭawngse phur ni inla khawm, hremhmun ei fe hmain cross ei thi hman ta. Chun a dawt nawka dingin, a pathumna dingin, dan zawm thei lo pa thi a nih. Dan hi Bible-a inziek le peka um hi kei thla kan naw, maw, inhnar naw ti kha Bible-a la um zing. Inru naw ti kha Bible-a la um zing. Khel hril naw ti Bible-a la um zing. Chuong po po chu Lal Isu hung ta sienla khawm thai bo chun naw. Amiruokchu Lal Isu Krista sukhlum, Isu Krista thi ruola thi kha, dan chu la hring zing sienla khawm, la um zing sienla khawm, a zawm thei lo pa, dan zawm thei lo chu ṭawngse phur le hrem ding a ni angin, a zawm thei lo nang le kei hrem tuor ding pa kuo hi, a dan chu um zing sienla khawm a zawm thei lo pa kuo hi hrem a ni hmain cross-a Lal Isun a mi thipui tak leiin, chuleiin chun danin ei chunga thu a nei ta naw a, dana inthokin inthlain ei um a nih. Tuol that leia hrem ding ni lang, tuol ka that leiin kei khawm khaihlum ding lo ni lang, police-in an mi man hma, an mi khaihlum hma charin kei le kei lo inthat lang, police-in mi la khai ṭawk ṭawk an ti, mi khai ta naw ni. Ka chungchang thu court-a ngir ngir ta naw ni hai. A san chu dan bawsetu chu a thi ta leiin a nih. Chuleiin chun dan zawm thei lo pa, dan bawsiet zing zing pa kuo kha hremhmuna fe hmain cross-a Lal Isun a mi zo sukhlum pek tak leiin, chuleiin chun danin nang le kei thiem naw chang dingin, rorel dingin thu a nei ta naw. A mi inthla zalen a nih. Aw le, hril ding tam tak a um. Chuongchun Adama thla ei nina suktawpa umin Adam le a mi ṭhe ta a, Adama nau ei nina chu Lal Isun cross-a a suktawp ta. Thlana phumin a um, Rom bung 6 chang 3-na le chang 4-na ei en a. Krista Isua baptisma changhai po chu a thina baptisin um ti in hriet naw maw? Chuleiin a thina baptisma changin a kuoma phumin ei um ve a. Chu umzie chu vana a dinga hmun hnawka inchang ta, vana ei dinga pawm thlak ni ta lo, Adama thla chu cross-a sukhlum a ni chau ni lovin, thlana vui liemin a um a. Chun phuma um ei ti hi thi ei ni ti sukchiengtu a nih. Maw, Krista thlana phumin ei um a nih. A thina baptisma changin a kuoma phumin ei um ve a. Phum ti hi thi a ni ti sukchiengtu a nih. Maw, a kuoma phumin ei um ve a ti a ni chun, Isu ruolin ei thi ve chi tina a nih. A thihai ei phum hlak. A hringhai a, vawisun chu khawlai leng rak naw rawh, lo phum kan che ti ngai naw reng reng. A thihai ni thlana ei phum hlak. Chuleiin chun Isu ruola phuma ei um a ni si chun ei thi chieng a ni tina a nih. Aw le, hril ding a tam em a, tawpna tak lut ei tih. Ei thupui kha piengtharna ti a nih. Piengthar dinga Lalpain a mi siemna po po, ei pieng nawk theina dinga Lal Isuin a mi siemna po po chu a nih. Pieng nawk ti a ni chun, born again ti a ni chun first born a um tina a nih. Pieng nawk ti a ni chun pieng hmasa a um tina a nih. Maw, chuleiin chun vanram lut ding chun pieng nawk a ngai a. Vanram lut ding chun pieng nawk, pieng nawk ti a ni si chun pieng hmasa um tina a na. Adama thlain ei lo pieng a, Adama nauvin ei lo pieng a. Hremhmun fe dingin. First born Adama nauva ei piengna chu Lal Isun cross-a sukhlum ta a, thlana a vui liem ta a. Ei chanchin a tawp ta. Ei chanchin a tawp ta phing le chun, ama ei pieng nawk theina dingin ni thum nia Lal Isu Krista a tho khan, Ephesi bung 2 chang 6-na ei en chun, Krista Isu chun ama ruol bawka mi kei thovin, van hmuna ama kuom ngeia min ṭhungtir ta a ti chu. Lal Isu, lo Isun a mi thipui ta a, Cross-a mi thipui, thlana mi vui, a mi vui liem phing le chun, nang le keiin chanchinna ei nei ta naw a, hringna ei nei ta naw a. Adama nau ei nina chu a tawp ta phing le chun, Adama hringna ṭhang ta der lovin, hremhmun fe ding hringna ṭhang ta der lovin, ṭawngse phur ding hringna ṭhang ta der lovin, nang le kei chu Lal Isu Krista hringna mi sukhringin, Isu Krista hringna le inṭawmin, thlana inthokin Pathien nau ni dingin ei pieng nawk a. Chu tak chu Pathiena ei inṭan tharna, Isu hringna ei hring nawkna, Pathien nau ni dinga thlana inthoka ei pieng nawkna chu Bible-in pieng nawk a ti chu a nih. Vanram kai dinga ei pieng nawkna chu. Chu hringna chu Isu hringna a ni ta a. Chu hringna chu, chu nina chu Isu Krista in a hringna ngei min hringtir a. A mi keitho a ni leiin chu le chun nau ni dingin aman a mi hring nawk ta tina a ni chu. Maw, Krista Isu chun ama ruol bawkin a mi keitho a. Khu chu mihriem ei pieng nawkna a nih. Pieng hmasa chu Adama nauin ei pieng a. Pieng nawkna ruok chu Isu Krista hringna in thlana inthokin Pathien nau ni dingin ei pieng nawk a nih. Ama ei pieng phing le chun Pathien khawm a lungril a dang ruoi ruoi ta a. Ei hming khawm mi thleng pek ta, ka mi ni ngai lohai ka mihai ti tang ka ti cheu a. Ka hmangai ngai naw nu chu ka hmangai nu ti tang ka ta. Ka mihai in ni naw, in pa Diabol a nih mi titu Pathien chun, Pathien hring nauhai in bukin in um ta tiin a mi puong pek chu ti. Chu le chun unau, nang le kei kuo hi Isu ruola tho nawk, Pathien nau ni dinga Lal Isun a mi thopuihai kuo kha ei lo ni leiin, chu le chun nang le kei kuo hi Pathienin pieng thar tiin a mi lo puong a nih. Hi lungril a thar el a ni nawh. Ei ngaituona thar el a ni nawh. Nang le kei Adama thla ei lo insawn kha, Adama thla kuo kha thlana lo vui liem vawng ta. Tuta ruok hi chu Adama nau ni ta lovin Isun a hringna mi lo inhringtir. Thlana inthoka aman mi lo piengpuihai lo ni. Khu chu tak chu pieng nawk, a nau ni dinga ei pieng nawkna, a nau ni dinga ei insing tharna, ei inṭan nawkna chu Isu a nih. Chu chu le chun ei nina hmasa chu sukhlumin a um a, ei hremhmun fepui ding Adam a thla ei nina chu thlana vui liemin a um a. Isu Krista nina a min ṭawmpuiin, maw, a hringna min ṭawmpuiin, a hringna min hringtirin, ei felna le ei ṭhat vena chu cross-a Lal Isun a sukhlum a, ama felna in a min hringtir a, ama felna in a mi tuom a, a min thuom a, ei thienghlim vena sun chu cross-a sukhlum a, ei thienghlimna hmang tlak lo le ei ṭhat vena hmang tlak lo chu cross-a sukhlum a. Tuta ei ṭhatna ruok chu, eini ṭhatna ni lovin Lal Isu ṭhatna min hringtirin, Lal Isu hringna in nang le kei kuo min hringtir leiin nau ei lo ni ta. Maw, eini chu mi suol ei na. Amiruokchu Isu felna kuo kha, nang le kei felna Lalpan mi lo inbuk pek leiin, mi suol chu mi fela puong ei lo ni ta. A va ropui de. Chu tak chu Lal Isu Krista a ei pieng nawkna chu a nih. Chu le chun unau, i lungril pieng, i lungril danglamna el kuo kha ni naw, i pieng tharna. I nina lo danglam a nih. Maw, i nina lo danglam a nih, i nina hmasa, Adama mi chu a thi ta. Tu ruok hin chu, i nina thar hi Isu Krista a na. Isu hringna khawm Isu Krista a nih. Chu le chun Paula in, kei Krista le hemdein ka um ta. Ana chu ka hring a nih. Kei ka ni ta naw, keia Krista hring lem a nih ti chu. Tuta ei hringna hi maw, Adama thla hringna ni lovin, Lal Isu Krista hringna in nang le kei kuo ei hring leiin, vanram kai ding hringna nei lo hring a nih ti hi vawizan ei hriet nuom ka ti takzet. Chu le chun Peter nin tin am a ti a, in thlatuhai pek sawng, in um dan ieng ni bar lova inthok chun. Maw, Krista thisen hlua intlan in ni, chi se thei lova inthoka pieng thar in ni. Unau, Adama thla ei piengna chu, Adama chia ei piengna chu maw, hremhmun fe dingin ei pieng a. Tuta Lal Isu Krista chia inthoka ei piengna ruok hi chu chi se thei lo. Setan le palaihai khawma an insuksiet thei lo. Chui ve ngai lo. Puting mihriem hung rawp tiu tiu sienla khawm sungril nun ruok chu, hi chi ruok hi chu, awp ve ngai lo, ṭui ve ngai lo, tar ve ngai lo. Chatuona hring zing Lal Isu Krista chi hringa hring ei ni leiin chatuon dei hringna nang le keiin tuta ei hring ei ni leiin pieng thar hringna a ni chu. Chu le chun unau, pieng thar ei ti kuo hi piengna a nih. Thil thaw a ni nawh. Isu a, Isu ruola thlana inthoka ei tho nawkna kuo kha, Isu Pathien nau ni dinga ei pieng nawkna chu a nih. Chu le chun nau ni dingin Lalpan a mi lo nei a nih. Ei chanchin a tawp ta a, thlana vui liemin a um ta a. Maw, ei chanchin hmasa kha. Chanchin dang ei nei ta naw leiin Isu kuo ei chanchin a lo ni ta a. Nang le kei nei chan, nang le keia mi ei chanchin hril tlak a um ta naw. Hril ding a um ta naw, thlana vui liem an ta a. Amiruokchu tuta ei chanchin ruok hi chu an hril, an hril, Bible khawma an hril, an hril kuo hi. Ei chanchin kuo hi. Ei chanchin hmasa thlana vui liemin a um ta a. Tuta ei chanchin hrila um ruok hi chu Isu Krista chanchin kuo ei chanchin an ta a. A hringna kuo ei hringna an tak leiin. Mi fel lo chu fela puong ei na, mi ṭha lo chu ṭhaa puong ei lo ni ta. Isu Krista zarin. Chuleiin chun unau, ei remruotna, ei thilthaw ṭhang naw ti kha ei hriet nuom um ka ti. Ka nu nau ka ni theina dingin tekhin thu ka hril. A tawpna taka dingin la zuk bel lut nawk ka ti. Ka nu nau ka ni theina ding ka nu a inthokin ka pieng a. Ka nu a inthoka ka piengna char kuo chu ka nu nau ka nina a nih. Maw. Pathien nau ka nina chu Pathiena ka piengna kuo hi a nih. Isu ruola ka tho nawkna, Pathien nau ni dinga, a hringna a hringa ka pieng nawkna kuo hi Pathien nau ka nina chu a nih. Ka nu nau ka ni theina dingin ka remruotna pakhat khawm a ṭhang naw. A pieng ding ka na, khawvel hmu ding ka na, hieng deu hlek hin ka hairstyle siem lang, innui deu sievin pieng lang tiin remruotna pakhat khawm ka nei naw. Ka nu kuoin a mi nei dingin na ti em a khaw he, san hang pe pui ka ti khawm ka ti naw. Ka hung inhut dawk khawm a ni naw. Iengkim ka nu nau ka ni theina dinga buoipuitu ti ngei ti. Mi neitu chu ka nu a na. Ka nu'n a mi vawn khuan bau siet chu kei ka ni naw, ka nu'n bau a, ka nu bau a si, chu suksietin a um a. Ka nu hi, ti ngei ti, ei nuhai hi, an nunghak lai chun pieng nal ve tak an na. Amiruokchu an meng vawn zie chu an chi chu an pieng nalna bo rong rong el. Lal Isu Kristan mi vawn leiin Isai bung 53-na chun, ama chu ei dit theina dingin pieng ken ṭhatna le hmel mawina hrim hrim a nei naw. A hmel a sie a ni naw a, nang le kei a mi vawn leiin suksietin a um a. Chu chau chu a ni naw, bausietna tuortu chu ama a na. Chuongchun nauha tuortu khawm la nu tho a ni ang khan, Lal Isu Krista khawm ama nau ei ni theina dingin nauha tuortu khawm ama a nih, a nauha tuor a na hle ning a ti. Gethsemane huona khawm a thlan thisen angin a far a ti hiel a nih. Maw. Chuongchun nuin san a mi pek a, nuin a mi nei hlimpui tuor a mi nei suok ang khan, Pathien nau ka ni theina dingin hieng zawng deuin aw ka tina a ṭhang naw. Lal Isu Kristan hlimpui tuorin thi hlawlin, nang le kei a nau ni dingin hringna tharin a min piengtir a nih. Kuo chu Pathien nau ni dinga ei piengna chu a nih. Ei ṭhang lakna a ṭhang naw. Tuortu chu Isu a na, iengkim a buoipuitu chu Pathien vawng a nih. Chu chu lei chun eini tharhana ṭhang lova ama nau ni dinga mi nei suokna chu Pathien nau ei hung ni el a nih. Naua min buktu khawm ama a nih. Kei nau ka ni ta ka ti lei a ni naw. Ngai ta u, Pain a mi hmangaina chu a va nasa de, Pathien nauhai min buk ta chu. Chu, ama naua min buk a nih. A hringna a ei hring an ta si chun ieng leiin am a nau ni naw ngei ta. Chuleichun nang le kei kuo Pathien nau ni dingin Lalpan a mi lovin buk dei a lo ni ta. Adama thla ei ni ta naw. Ei pa Diabol a ni ta naw. Pathien hring a ni ta ti hi voizanin hring ei tiu. Zinga sunzawm nawk tum ei tia, sei taluo ding a nih. Chu chena chun tawp tum phawt ei tih. A thu tak ei hril ei chan senga dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Awle, inpakna hla, nunghak Ramtharmawi a inthokin hang ngaithla nawk ei tih. Pathien chawimawina dingin Ka Thlinna Lalpa, Ka Mawina Isu ti hla hung sak ka tih. Kan sinna renga misuol ka ni a, khawvel enin thlinna ka nei naw. Thlirna tinrenga ka hang thlir khawmin, thlinna ka nei naw i ta dingin. Ka thlinna Lalpa, ka mawina Isu, nang chau hi ni ka thlinna le lawmna. Tu'n am thim naw min changtir an ta, thim min changtirtu Krista a nih. nei lo tlinna i mi ruot chun, hi ka dam sung hun tawite a hin, thi chena ringum a i rawngbawl ding ka hung inhlan e ka hringna hi. Ka tlinna Lalpa, ka mawina Isu, nang chau hi ni ka tlinna le lawmna. Tu hnam thim naw min changtir an ta, thim min changtirtu Krista a ni si a. Lalpan inpakna hla malsawm raw se. Inpakna hla hring em emin Pathien thu ei ngaithlakna le inzawmin a mei sak pek a. Ei lawm a, ei hlawkpui seng ei beisei a nih. Pathien hmabula kunin ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, hmelma, misuol, nangma inthoka mi hran, thiem naw chang ṭawngse phur ni ta inlang khawm, i lunginsietna lei chauin kan inhmangna inthuk taka i mi lo zawng suok a. Lalpa, nangma mi siin, misuol chu i nau ni dingin nangma i min pieng nawktir tak leiin kan lawm, i kuoma lawmthu kan hril che. Nau ni dingin phu vena kan nei nawh, i lunginsietna leiin i nau kan ni el hi kan lawm ngawt el, lawmthu kan hril che. Lalpa, i mi hmangaina lei chau a nih ti kan hriet a. Chuleiin chun Lalpa, nangma kan pieng nawk dan le, piengthar kan nina le hremhmun fe ding hringna, cross-a sukhluma umin, thlana vui liemin a um a. I nau ni dingin vanram kai dingin kan pieng nawk a nih ti thu kan thei tawk chun Lalpa kan hril a nih. Lunginsiet takin Thlarauvin kan kuoma thu mi hril nawn pek la. Lalpa, ngaituhaiin hlawkna, malsawmna thar an dawng theina dingin i thu hring lunginsiet taka kan chan senga dingin mi sukhring thar pek nawk dingin i ṭhangpuina, i hmangaina, i lunginsietna tharin ka hriet che. Kan hun hmang po poa ropuina nangin chang la, Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin ka hriet che. Amen. Le ei hun ei hmang zo.